الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даран-базаралъул къаялдасан закаталъе бахъулеб жо ва гьелъул къадар. Даран-базаралда вугев чияс щибаб соналъ лъагӀел ахиралда щолеб мехалъ, кигӀан гӀемераб бугониги дармил къаялъул гьитӀинаб, кӀудияб батӀалъи гьечӀого, жиндирго бичулеб гӀодолъун бугеб къаялъулги ва бичун аралъухъ бачӀараб яги бачӀине кколеб гӀарцулги кинабго мухӀканго рикӀкӀун хӀисаб гьабизе ва гьелдасан 10 бутӀаялъул ункъо бутӀа, ай 2 бащадаб процент рес рекъон, лъагӀел сверараб къоялъ нахъе бахъичӀого закат бахъизе ва гьеб жиндир кколеб бакӀалде ккезабизе тӀалъула. Даран-базаралъул закат имам ШафигӀил мазгьабалда гьелъул къиматалдалъун, ай гъурщалдалъун бахъизе тӀалъула, къайи закаталъе бахъун гӀоларо. Гьеб масалда къайи жиго бахъизе бегьулароха. ЛъагӀалил ахиралда дармил къайи рикӀкӀунаго, рикӀкӀеналде гъорлъе бачӀунаро гьесул тукада бугеб чияр бицизе лъураб къайи. Гьединаб гьесул гьечӀеб рикӀкӀеналъулъеги бачӀунареб къайилдасан ккола гьес бичун босун даран гьабичӀого, гьадинаб багьаялъухъ бичун араб биче, инчӀеб нахъе босилинги абун, цонигияс гьесухъе кьураб яги гьесул тукаде щвезабураб къайиги. Гьес бичун босун даран гьабичӀогоха, гьадигӀан жоялдилан босичӀогоха, араб бичиха, инчӀеб нахъе кьелин абун унарищ, гъобги кколеб буго рикӀкӀине кколареб гъорлъеха. Гьеб къай гьесул бетӀергьанаб гьечӀелъул, гьев ккола гьеб къай бичизе вакил гьавурав вакил. Гьединго даран-базаралъул къайи рикӀкӀунаго, гьелде гъорлъе бачӀунаро жибго тукен ва бича-хиселъул хӀалтӀи бачизе хӀажатабщинаб жо бичулеб гьечӀеб витринаби, хӀажатабщинаб жоха, бичулеб гьечӀеб витринаби, полкаби, холодильникал, къайи баччулел машинаби, гьедин гӀаднал жал гъоб закату тижарат, даран-базаралда гъорлъе бачӀунаро, хъужа гьечӀинищха? Хайралъе бичизе босараб ракь бугони, гьебги бича-хисиялъул къайилъун букӀуна ва гьелдасан бичун инчӀого заман бахъани, гьеб босаралдасан лъагӀел сверанщинахъе закат бахъизе тӀалъула. Бичизе ракь босизе бегьулелъулха, бицунха цебего закат тӀалъизе ккани, цо жоялда закат хурхине ккани, даран-базаралъул закат хурхине ккани, гъоб жо босулеб мехалъго бичизейилан босараб букӀин ккола. Дирго инсул щвараб хур бичизе лъугьана дун, гъо бичулаго лъагӀел ана, гьелъул закат тӀалъулароан, теда бицана. Бича босана, цоясухъа хур бичун, цинги, ялъуни гьелда релълъараб, цинги данде жо кьунха. Гьеб босулеб мехалъ, дир къасд букӀана, гъобги бичун даран, хадуги бичизе, хур босулеб мехалъго бичизе, даран-базар гьабизе къасдалда босана гъоб. Гьадина хур, цинги бичулаго лъагӀел анани, гьелда закат тӀалъулаха, чан лъагӀел аниги тӀалъула, бичиларо диего телин абун дица хӀукму гьабуналиан хутӀун. Гъолда гъолъул багьаги цинги закаталде бахараб, нисабалде бахараб багьа бугонариха гъолъул. Гьедин ракьалда ролъ бекьани, бичиялъул къасдалда гьечӀого, ракьалъул закаталъе жиндирго хӀукму букӀуна, ролъалъе жиндирго хӀукму букӀуна. Бичулеб буго ракь буго аб, жибго бичулеб буго гьанже заманалъги. ГӀадат гьечӀого ролъ бекьаниха, ролъалъулги рулъа жиндирго закаталъул къагӀида. Нисабги буго, кьолеб жоги буго, гъоб жиндаго хӀалтӀулаха, аб жиндаго хӀалтӀула. Нисабалде бахараб ролъ гьенисан бачӀани, гьелдасан бакӀарун, бацӀцӀун лъугӀарабго тӀорщелалдасан закат бахъиялъул цебехун араб баяналда рекъон закат бахъула. Ракьалъул жиндирго сон сверидал, гьелъул гьеб заманаялъ бичун иналде хьул бугеб гӀанасеб багьаги хӀечӀезабун, гьелъул гъоб ракьалъул масалалъ багьа букӀунлъуха, къимат букӀунлъуха щибаб жолъул. Гъоб ракьалъул багьаги чӀезабун, гьелъул 2 бащадаб процент закаталъе бахъула. Бекьараб жо нахъе тезейилан гьечӀого, гьеб бичизе дарамалъе бекьараб бугонани, цинги бекьараб жо, гъобги даран-базаралъе букӀинилан бекьараб бугонани, гьелъул закат тӀалъиялда ва гьелъул лъагӀел байбихьиялда хурхараб калам буго фикъгьиялъул тӀахьазда, ХӀашиятул Мужарримиялда ралагьизе бегьула. КантӀизари. Хайиралъе бичиялъул къасдалда босараб къайи жиндирго гӀайналъулги закат тӀалъулевлъун бугони. Дуца хайиралъе бичизе босана къайи, гъобги, гъоб къайи, тешха закат тӀалъулел жал, гӀи, цинги боцӀи, варанаби, гъодина жо буго дуца босунха, жиндагоги закат тӀалъулевха. Гьадинго дудинги даран-базар хӀисабалда гуреб, бичи-хисиялда къасдалда гуреб, жибго жиндаго закат тӀалъулеб жо буго. Масала, хайиралъе бичиялъул къасдалда цо чияс гъутӀбузда бугеб чамасдак яги цӀибил босана, гъветӀал тӀад букӀаго боял босизеха. босани, яги гӀалахалда кваназарулел гӀиял, яги гӀачи росани. 100 гӀака босана, 200 гӀиялъе жо босана дица. Щиб жо босулеб бугеб? Бичизе гурищ цинха. Гьанже гьелдасан закат бахъиялъул хӀукму кӀиго батӀияб буго. Кинаб кӀиго батӀияб къагӀида бачӀана гъолъухъа. КӀиялдасанго цоялъул гурони нисаб камиллъичӀеб бугони, гьеб камиллъараб закат бахъула. ЛъагӀел араб мехалъ гъаб босун лъагӀел ана, бичулаго. Оса даран-базар гьабизе абун босана, масалалъе, гӀи, ялъунани чамасдак, ялъунани цӀибил, ялъун бокьараб жо хадур закат алъул жал. Гьанже гъоб хӀисаб гьабураб мехалъ, нисаб, гьанже гъолда хурхун гъолда бачӀун кӀиго закатха. Варани, масала, гӀи батаниха, гӀиялда 40 эхетар чахъугъалда гӀи закат алъуларищха, гурищха? Гьанже даран-базар къай хӀисабалдаги бачӀуна гъолда тӀадехъ. Гьанже кӀиго батӀияб закат кколеб буго гьанже. Кин гьабилеб? КӀиялдасанго цоялъул гурони нисаб камиллъичӀеб бугони, гьеб камиллъаралъул закат бахъула. Цоялъул гурони нисаб камиллъичӀеб буго. Гьелъ магӀна щиб кколеб? Масалалъе, дуца 39, мисал, ани хадур рачӀинги ругоха. 39 гӀиялъе жо босун бана, лъагӀел бараб мехалъ, гъов 39 гӀиялъе жо бичулаго лъагӀел ана, ричинчӀого лъагӀелца, ричизе босана, ричинчӀого лъагӀел бана. Гъов 39 гӀиялъе жоялъул багьа батана 85 грамм меседалде бахараб. Гьеле гьанже цояб нисаб, гӀиялъе жо хӀисабалда нисаб камиллъун гьечӀо, гъолъул 40 букӀин кколъуха. А даран-базаралъул къайи хӀисабалда нисаб камиллъун буго, 85 грамм меседалде бахун бугелъул гъоб. Гьеб гьедин батани, кинаб бугони цояб камиллъ батани, гьеб камиллъаралъул закат бахъула. БичӀчӀангури, гьанже гьабалда 85 грамм зарат меседалъул багьа бахун батани гъолъул, гьелъул цинги 2 процентги бащадаб закат бахъулаха, даран-базаралъул къайи хӀисабалда, гӀи хӀисабалда 40 чахъу гӀи гьечӀелъул гъолда закат бахъулароха. Гьа. КӀиялъулго нисаб камиллъараб батани, кӀиялъулго камиллъун буго нисаб. Гьелдасан жиндасанго закат бахъула. Жиндаго къайи, масала, кӀиялдасан кин камиллъулеб, гьагъаб мисалалдаха, 40 чахъу босана дуца, гьеб мехалъ даран-базар гьабизе лъагӀелги бана гъолъухъ, 40, цинги даран-базар гьабизе босараб жо хӀисабалда, гъол худаго тун рукӀана, лъагӀалица худаго рукӀана гъол, худаго кколин чӀехъин цебе. Гьеб мехалъ, лъагӀел ахиралда, гъозул багьа хал гьабураб мехалъ, багьаги, даран-базар бутлъу гъолда гьабулеб, даран-базар гьабулеб багьаги гъого 85 граммалде бахун батана. Даран-базаралъул къайи хӀисабалдаги бахана гъоб нисабалде, 85 грамм меседалъул багьа бугелъул, гӀиялъе жо хӀисабалде бахана гъоб нисабалде, 40 чахъу бугелъул. Гьанже щиб гьабулеб? КӀиялъулго нисаб камиллъараб батани, гьелдасан жиндасаго закат бахъула, гьелъул багьаялдасан бахъиларо. Ай, гьелдасан пихъ хӀисабалда ва боцӀи хӀисабалда тӀалъула гьесда закат. Ай, тесмиш башар мисалда, гӀиялъе жо хӀисабалда бахъила, 40 гӀиялъе жо тӀес кколеб щиб жо букӀунеб? Цо лъагӀел бар гӀиялъе жо гурищ, гьеле кьеле халасан, доб 85 грамм меседалъул багьаялде бахун букӀин хӀисабалде абун, долъул 2 процентги бащадаб кьеларо. БичӀчӀангури, кӀиго закат бахъуларо цо жоялдасан. Аллагьас бахъанаха гӀи хӀисабалда. Ялъун чамасдак бугони, чамасдак хӀисабалда бахъилаха. Гьедин дармил, цинги, гьедин дармил къай хӀисабалда гьечӀого, гьелда закат, пихъ, тӀощи хӀисабалдаги, боцӀи хӀисабалдаги тӀалъараб мехалъ, гьеб кӀиялъулго шартӀлъул жал ва гьезул ахӀкамалги рачӀула гьезда тӀаде. Гьанже тес бицинчӀха, боцӀи хӀисабалда бахъулеб бугони, гъоб 40 чахъу ялсан боцӀи хӀисабалда закат бахъулеб бугони, гъоб 40 чахъабаз закат тӀалъизе ккани, нилъер бакӀ нахъ, масала, шартӀ, гъол гӀахуда хьихьарал рукӀин кколев, рокъов кваназаричӀел рукӀин кколев. Гьединащина шартӀал тӀаде рачӀуна. Пихъ, тӀощел, лъалъаялда хурхарал ахӀкамал гӀадал, боцӀи тӀубанго лъагӀелъ нисабалдасан гӀодобе ккечӀеб къадар букӀин гӀадаб, хӀайван рехъада хьвадун гӀалахалда кваназабулеб букӀин гӀадабгиха. Гьелго шартӀал рукӀуна гъура, гъол бахъизе кканани. ТӀоцебесеб хӀукмуялъе мисал. Тес мисал гьанже кӀиго батӀияб хӀукмуха. Цо кӀиго жо жубан бугебха, амма цоялъулъ гурони нисаб щвечӀеб. КӀиабилеб букӀана кӀиялдалъун нисабал щвараб. ГъутӀуда тӀадго бичун босараб пихъалъул, масала, пихъил аврахъан те даран закат тӀалъулеб пихъ буго кӀиго батӀияб гури, чамасдакги цӀибилги гури. Гьеб бакъвазабун хадуб бичун унеб багьа букӀунеб бугони, соналъул ахиралда 595 грамм меседалъул багьаялде бахараб. Важибго пихъалъул къадар бахун батичӀони, цинги бахун батичӀони 60 къалиялде. 60 къали буго гъолъул нисаб. Гьанже пихъалъул къадар 60 къалиялде бахун гьечӀо, амма гъолъул цинги бичаралъун буго, гъоб даран-базаралъ масалалъун буго пихъ, лъагӀалица, масалалъе, гъодин бичулеги букӀун, хӀисаб гьабураб мехалъ, гъолъул багьа бахун батана 85 грамм меседалда, гурищха цинги ха. Гьелдасан бича-хисиялъул къайилъун, къайилъул гӀадин, соналъул ахиралда гьелъул багьаялдасан закат бахъула. Гьединго хайиралъе бицизе цояс 39 чахъу босани, гьезул къимат сон сверидал 85 грамм меседалъул багьаялде бахунги батани, гьездасанги бича-хисиялъул къайи хӀисабалда лъагӀел ахиралда гьезул багьаялъул 10 бутӀаялъул ункъи бутӀа, ай 2 бащада процент закаталъе бахъула. Щай, гъолъул багьа бахун буго 85 цинги грамм меседалде. Гьелъул гӀаксалда батани, ай, гьеб пихъ бахун батани 60 къалиялде. ГӀаксалда ккола ханжи, пихъ хӀисабалда, гӀи хӀисабалда закаталде бахун буго, а доб даран-базар, доб багьа гъолъулде бахун гьечӀо. Гьелъул гӀаксалда батани, ай, гьеб пихъ бахун батани 60 къалиялде, яги чахъаби рахун ругони 40-ялде, ва гьел кӀиязего къиматал рахун ратичӀунани 80 грамм меседалъул багьаялде, гьеб мехалъ гьезул гӀайналдасан бахъула закат. Ай, жудасаго, ай, пихъ хӀисабалда ва боцӀи хӀисабалда. Пихъалдаса бахъила гьеб бакӀарун ва бацӀцӀун лъугӀидал, лъалъаялъулъ цӀикӀкӀараб расходал ккун ратани 10 бутӀаялъул бащалъи, ай, 5 процент, лъалъаялъулъ расходал ккун ратичӀунани, яги цӀараз гьеб гьабун батани 10 бутӀа, ай, 10 процент бахъила. ГӀезасан цо чахъу бахъила, гъодинго гӀиялдасан чахъу бахъес ккани гъол лъагӀал цинги цо-кӀиго къо хутӀун, хутӀарабщин заманаялъ гӀалхуда кваназарурал рукӀине кколинги бакӀахъанлъида. КӀиабилелъе мисал. Гьанже кӀиабилеб буго, кӀиябго цадахъ бахараб хадуб. Даран-базаралъул къайи хӀисабалдаги, жибго гӀи хӀисабалдаги, кӀиябго нисабалда бахараб. Бичизе босараб пихъги бахун бугони 60 къалиялде, гьелъул къиматги бахун бугони 85 грамм меседалъул багьаялде. ЛъагӀелги асухъ баран буго гъолъ, 85 багьаялде, проценталде бисерги бахун буго. Доги бахун буго. Закат бахъула бакъвазабун ва бацӀцӀун лъугӀидал пихъалдасан. ЛъагӀел батӀаго даран-базаралъул, именно ас лъагӀел базе кколарелъулха, бичулеб босулев вичес, цинги босана тӀосан бичизе гъутӀуда бугеб чамасдак, бакӀарана добаса доб, даран-базаралъул лъагӀелги тӀубана, гьанже балагьана, асул бичулеб къариб бицунха, чамасдак буго гьанже босулеб, гуш кинаб бужобул чамасдак босун буго ас. Гьанже бакӀарана добаса добги, балагьана, закат бахун буго кӀиго батӀияб къайдалъ. Багьаги бахун буго 85 грамм меседалде, жибгоги буго 60 къалиялде бахун. Закат бахъула кин? Бакъвазабун ва бацӀцӀун лъугӀидал пихъалдасан. Пихъ хӀисабалда, я ужу хӀисабалда, хӀайван хӀисабалда амшулъе. Гьединго росарал гӀиялги ругони 40, гьезул къиматги бугони 85 грамм меседалъул багьаялде бахараб, росаралдасан лъагӀел цере ругин цо чахъу закаталъе бахъилаха. Дарамалъе бичун босараб жиндирго гӀайналдасанги закат бахъулеб жогун цадахъ жиндаса закат бахъизе кколареб жо бугони, масала, цӀобол яги чамасдакил гъутӀбузул ах босани, ай пихъгун гъутӀби кинабго цадахъго босани, бичиялъул къасдалда, цинги гьел гъутӀбузда пихъги барщани, киназулго нисабги камиллъун бугони, бакъвазабидал батӀа пихъалъ закат бахъила, ай босаралдасан сон сверидал гъутӀбузул багьаги чӀезабун, гьезасанги бахъила. КӀиго батӀи буго ханже, закат тӀалъулеги тӀалъула, жиндаго закат тӀалъулеги тӀалъуларо. Масала, пихъалда, чамасдакалда цӀибилдаги жинда закат тӀалъулаха, тӀалъуларо гъутӀбиги руца дахъ, масала, дица шагьалде къун, гъотӀо тӀад бугеб пихъ босизе бегьула, цинги доб пихъ лъугьун букӀин лъана бахъатха, будуву салахӀ абухъулде. ГъветӀ бичичӀого пихъ бичизе бегьула, цинги бокьани, цинги гъветӀги пихъ цадахъ бичизе бегьула, бокьани пихъ бичичӀого гъветӀ бичизе бегьула. Гьанже дица босана чамасдак гъветӀги, чамасдакил гъутӀбиги, тӀад чамасдакги, кӀиябго босана бичизе, гурищ цинха. Гьанже кканаха, жиндаго отдельно, жиндаго закат тӀалъулеб чамасдакги, жододаго хасабун закат тӀалъуларел гъутӀбиги, гурищха? Гьанже гъов вичулаго, лъагӀел ахиралда щвараб мехалъ, хъаци закат тӀалъи заман щвараб мехалъ, доб чамасдакидаги батана жиндирго нисабалда бахун, гурищха? Доб чамасдак хӀисабалда кьез кколаха, досул гъодин кьез ккола, гъутӀбузул жодор азул багьаги батана, 85 грамм меседалда бахун гъутӀбузул багьаги батана. Отдельно жиб багь, гурищ цинха. Бакъвазабидал батӀа пихъалъ закат бахъила, ах босаралсан сон сверидал гъутӀбузул багьаги чӀезабун, гьезасанги бахъила. ЛъагӀел асухъ батан, босаргу сон лъагӀел уматана гъутӀби, цинги гъоласанги бахъила закат, гъоб дарамазалъул 25 процент, 25 грамм меседил багьа гъолъул батани, гъоласан 2 процентги бащадаб гъутӀбузасанги бахъилаха. Масъала. Ричизе росарал, рокъо хьихьулел гӀиял яги гӀачи ругони, цинги гьезие гьарурал кьагӀиги, бачалги, къунцӀараб квасги, гьездаго цадахъ даран-базаралъул къайилъун рикӀкӀуна. Гъозасан бичизе босараб лъумугеб гӀи рокъо хьихьун буха, жиндаго закат тӀалъуларо гъолда, рокъо хьихьал закат тӀалъуларелъулха. Гьанже гъолъ гьабураб кьагӀи, гъолъа къунцӀараб рас, гьеб кинаб жо? Даран-базаралъул къайилъун рикӀкӀуна. Ва гьезул лъагӀелги гьел улбузулгун цадахъ тӀубала. ЛъагӀалил ахиралда батараб жоялъул багьаги чӀезабун, гьеб нисабалда бахун батани, гьелдасан киналсанго цадахъ 2 процентги бащадабги закат бахъула. Гьанже гъоб квасги бичулеб бунани, гъуцгуш бичизе гъоб квасги бунани, васа къоцӀ-къоцӀ канс дуйгуро, къотӀизе къасд кканани, гъоб цинги гъоб букӀунаро, цинги гъотӀу багьа халас кколаро. ЛъагӀалил ахиралда батараб жоялъул цинги закат бахъула. ЛъагӀалалъ хутӀичӀого гьел риччун гьезухъ бачӀараб гӀацул цоги тӀаде дарамалъе гӀиял яги цогидаб щиб бугони жо босичӀого расходалда биччани, гьезда закат тӀалъуларо. Чанги чияс куял росун, гьел бащадаб сон гӀанасеб заманалъ хьихьун, цинги гьелги риччун бачӀараб гӀарац жиндирго хъизан агьлуялъе рехсолалъе биччала. Гьединав чиясдаги закат тӀалъуларо, тӀокӀаб гьелда тӀаде гьес дармил хӀалтӀи бачулеб гьечӀони. Гьесул даран лъагӀалиласан дагьаб заманалъ букӀунеб бугелъул. Гьесул заран чӀолеб бугелъулха, босана гӀиялъа жал, анлъи моцӀалъ хьихьун риччана. ГӀарацги жиндиго хвезабуна. Даран гьечӀоха. Гьар риччулел росул, риччулел росул унани, лъагӀел инагӀуш цинха. Гъомехалъ ва лъагӀел араб, къвараб къоялъ, гъосул бугеб гьагъаб рикӀкӀине кколаха, чан гӀиялъа жо бугеб, цинги баси бачӀине налъи кигӀан бугеб, кинаб жо рикӀкӀун, цинги кодоб гъоб, даги гъоросизе гӀарац кигӀан бугеб, гъоросизе тараб, кинаб жо рикӀкӀине ккола. Масъала. ГӀарцухъ гӀарац, ай гъурщазухъ долларал яги долларазухъ гъурщал хисараб мехалъ, лъагӀел цӀиясан байбихьула, дарамалъе ругониги гьечӀониги. Вагь. Гьеб гӀажаиб масъала бу. Цинги духъ масалалъе рокъо гӀарац букӀана, зоб бащдаб долларазе сверзабуна. Гьеб лъагӀел цӀиясан байбихьулеб буцинги-ха. Гьедин, гьел хисанщинахъе лъагӀел къотӀулеб букӀиналъ, хайралъе гӀарац хисулел чагӀазда закат тӀалъуларо. Ай гъурщазухъ долларал, долларазухъ гъурщал хисулел рукӀунел чагӀазул гьеб даран бугониги, гьезда закат тӀалъуларо. Дарамалъул къайи хӀисабалда лъагӀел ахиралда кодоб бугеб жоялъул багьаги гьабун тӀалъуларо. Гьез гьеб хӀалтӀиялдалъун данде гьабураб боцӀиялъул нахъе лъураб гӀарац бугони, гьелда закат бачӀуна. Гъо нахъе лъун рокъо тагьани, бачӀана хажиго, бичихъе жо доллар хисулел, бичихъе жо чарунани, гъозда цакин закат тӀалъулечӀо, чегъоб щибаб нуха гъолъул гӀарац цонигиялъ рокъо лъагӀел бачӀелъул гъолъ, гуршасинха. Шарикатазул, ай, фирмабазул къайиялдасан закат бахъиялъул баян. Фирма, мисалалъе, букӀун бегьула, 10 чияс гӀахьалал гьанже жакъа вуха, нечӀ ханже. ГӀемерал чагӀазул акционерное общество абула. Акционерное общество къоб, къоло гъоб гӀахьалаб боцӀи ккола ханже гъоб. Неги гӀемерал чагӀазда гьоркьоб гӀахьалаб завод букӀин бегьула, цинги бекьараб даран, торговый, цинги даран-базар гьабулеб кӀудияб тукен букӀин бегьула, гьоркьоб букӀин бегьула ханже гӀахьалаб, гурищ фирма ханже, цо планал жал ричулеб фирма букӀин бегьула, щуго чияс, 10 чияс гьоркьоб бугеб. ГӀемерал гӀадамазул цадахъ боцӀи жубарал шарикатал хасго гьаб заманалъ гӀемерал руго ва гӀемерал батӀи-батӀиялги руго. Исламияб шаригӀаталъ бихьизабураб хӀалалаб къагӀидалда хайир гьабулел гӀемерал гӀадамазул данде бараб боцӀиялъул шарикатазул жиндилъ закат тӀалъулеб боцӀи бугони, яги гьез даран-базаралъул хӀалтӀи гьабулеб бугони, гьезул кинабго боцӀиялдасан цо чиясул гӀадин закат бахъула. Цебе бицунана гӀахьалаб боцӀиялдасан цо чиясул гӀадин бахъулилан, гурищха? Гьеб шарикаталъул бетӀералда ругел гьелъие нухмалъи гьабулез гьелъул тӀалаб гьабуни, киназего вакилал хӀисабалда ва гьез щивав гӀахьалчиясул данде бараб боцӀиялъул бутӀабазул хӀисабги гьабун, цадахъ закат бахъулеб бугони, гьеб лъикӀаб буго. Мисалалъе, гӀаммаб къагӀидалда фирмалда буго 10 миллион гъурущ, гурищха? Дир 100 000 гъурущ буго гъуба гӀахьаллъи, гъуде ккараб гӀахьаллъи буго, гьасул цинги 20 000 гъурущ буго, кин батаниха? Гьагъадинан, гьанже дирго 100 000 гъурущ, аб 20 000 гъурущ рокъолъ мукӀарани дун дида закат тӀалъулароха. Дир гӀахьал гьамулъ дица гъоб закаталда гъорлъе уни боцӀалда гъоркьоб гӀахьал гьамун бугелъул, гьеб мехалъ гъоб гӀахьал лъараб жуялса тел тинчӀха цинги дирго букӀарани закат тӀалъулареб, цогиясего гӀахьал гьабураб мехалъ закат тӀалъулеб къагӀида ва 20 000 гъурущида рекъараб жо гъолда гӀаммаб, 10 миллионалдасан 20 гъурущ кигӀан кколел хӀисаб гьабун, гъоб кьолел закаталдасанги гъодигӀанаб соотношение аслу гӀацусе унаха. Шарикаталъул нухмалъулез закаталъул тӀалаб гьабулеб гьечӀони, щивав гьениб жиндирго гӀахьалаб бутӀа бугес тӀаде заман щведал жиндирго бутӀаялдасан кколеб закат кьезе тӀалъула. Гьединал шарикатаз гӀаммаб боцӀиялдасан цо чияс кьолеб гӀадин закат кьола ва гьеб уна кинабго гӀахьалчиясул боцӀиялда тӀасан щивасул бутӀаялъул къадаралъул процентал рихьун. Дица абураб соотношение гьабунха, гьанже кигӀанасеб гӀаммаб цинги боцӀиялдасан, гӀаммаб жинда закат хурхараб, нисабал бахараб боцӀиялдасан асул боцӀиялъ кигӀан процент кколеб бугеб балагьун, гьанже гьаб кьезе кколеб боцӀуласанги гъодигӀанасеб процент, цинги гъоб кьолеблъун бугеб, закат кьолеблъун бугебалдасан асул боцӀиялъ кколегӀанасеб процент асул боцӀиялдасан босулаха цинги-ха. Масала, щуго чиясул гӀахьалаб шарикаталъул лъагӀел сверун закат кьезе заман щвараб мехалъ, кинабго закаталъул хӀисабалде гъорлъе бачунареб жоги батӀа гьабун, 3 миллион гъурущ баккана. Гьелда жанир ругел киназего бутӀабазул хӀисаб гьабула. Гьеб щуго чиясда гьоркьоб бугеб 3 миллион гъурущ батани, цоясул 951. Гьеб ккола тӀубараб суммалдасан 33 процент. КӀиабилесул 751, гьебги ккола 25 процент. Лъабабилесул 700, гьебги ккола 20 процент. Ункъабилесул 360, гьеб ккола 12 процент. Щуабилесул 300, гьеб ккола 10 процент. Гьанже гьедин гьаб муха. Гьанже щиб гьабулеб? Гьеб тӀубараб 3 миллионалдасан закаталъе бахъулеб къадар гьеб ккола, цинги 3 миллион 100-де бикьанани, цинги 30000. Гьеб мехалъ 30000-лъул 2 процент, 2-гун бащадаб процент хӀасил бачӀунеб гьанибха, 75000 гъурущ. 3 миллионалдасан 75000 гъурущ. Гьанже 3 миллион буха, 3 миллион жаниб бицин ханцила батӀи-батӀи къагӀида буго, цоясул 950 гъурущ буго, цоясул 700 гъадин батӀи-батӀи къагӀида буго, кьезе кколеб жо буго 75000 гъурущ. Гьанже щиб гьабилеб? Гьезул щивасул жубараб боцӀалда жаниб бугеб, щивасул бутӀалда рекъарал процентал гьезул закаталъе уна. Гьанже 75000 гъурущ дир босизе берищ? Нужги гӀахьалал рукӀаго, кинабго дир босе бегьиларо, бегьиларо. Цинги бащадан босанги битӀун ккеларо, щай-щайгунани дир гӀарац гӀемер буго, асул дагьаб буго. Цинги гьанже щиб гьабизе кколеб? Соотношение, пропорцияха, жинди-жиндир чан процент бугеб, об 75 процент гӀезаби, 75000 гъурущ гӀезабизе ккола, гъоб боцӀиялдасан чан процент гъозул бугеб, гъодинан сагӀаталъги дакӀарун гъозухъа. Гьелъул хӀисаб гьадин гьабула. ТӀубараб сумма 3 миллионалдасан 33 процент буго чи гьечӀищха цинги? Гьесдаса унеб буго 24000 750 гъурущ. Гьеб ккола закаталъе бахъулеб тӀубараб сумма. Ай, 75000 гъурущ 100-ялдаги бикьун бачӀараб жо, 33-ялда кьабулеб жо, гьеб ккола 33 процент гъолъул гъурущ цинха. 100-ялда бикьун, цо жоялъул процент балагьаха, 100-даги бикьун, цинги кьабула гъо проценталдаха. Гьелда кьабун кколеб жо ккола, цинги 75000 гъурущ 100-де бикьани, 750 ккола, 750 33 бикьанани, 24000 750 гъурущ ккола. Гьеб ккола чӀуха 75-ялъул 33 процент къокъ абуна гьурсинха. Кьуна ас. Гьеб хӀисабалда гьабидал кӀиабилесда уна 18750 гъурущ. Гьеб ккана ханлъа кӀиабилесда букӀана чан процент? 25 процент. Гьелъул гьеб ккола 25 процент. Ункъабилес, лъабабилесда уна 15000 гъурущ бащад ровно. Ункъабилесда уна 9000 гъурущ, щуабилесда уна 7500 гъурущ. Ва кинабго гьеб ккола 75000 гъурущ. Къокъ абунани, доб гӀамма боцӀиялда жаниб щивасул кигӀанца процент бугеб, халавна 3 миллионалда жаниб, ула тӀалъила закат кигӀан кколин, халавна 75000 гъурущ ккана, ула жанисан гъодигӀан гъо боцӀи, чан процент боцӀиялъул бугеб, гъодигӀан процент аб закаталъул боцӀиялдасан кьезе ккола гӀацуса кьелаха, гъо чияс гьуш жиндир боцӀиялъул чан процент бугониги, гъодигӀанса процент кьела, закаталъе бахъизе ккола гӀацусанги, ас гурищха? Цоясул, масала, 33 процент гуреб, 50 процент букӀаран, доб 3 миллионалъул миллион бащдаги цоясул букӀаранани, 75-ялъул бащалъи, гурищ, ровно бащалъи кьезе ккелаан гъов чияс. 50% кьезе ккелаан гъолъ бараб, эб ккелаан гъосул, кигӀан кколеб математика, къоналъ хӀисаб гьабун, гьеб жо ккелаан букӀарха. Жи, хӀалалабги хӀарамабги батӀа гьабулареб къагӀидаялъул хӀалтӀи гьабулел бикъа-хъами гӀадамазе зулму ва риба гӀадал жал жанир ругел шарикатазул нилъеца бицинаро. Гьел закатги кьун тӀубаларо. Гьез бажарулеб хӀал бугони, хӀарамаб хӀалаласан батӀаги гьабун, бетӀергьаби ралагьун, гьеб гьезухъе нахъе буссинабизе ккола. Ратуларел ругони, гьезда гьеб лъикӀал нухазе буссинабизе тӀалъула. Завод, фабрика, цех гӀадинаб жоялда закат тӀалъиялъул баян. Бичи хисизейилан, бичи хисийилан хӀадураб къайи бугониги, щиб бугониги жо, босун бичиялда абулеб гӀадин, щиб бугониги жо бичунги босун, гьелда тӀад хӀалтӀиги гьабун, яги материалги босун, гьелъул хӀадурараб къайги гьабун, бичиялда жаниги бичи хиси буго. Гьабги кӀвар бугеб жо кколеб бу, цинги нилъеца, масала, цо жо босулаха, босана, цӀокол къехь бичун босана, оту хьиталги гьарун, цинги гъобги ричан, хьитал ричан гурищ цинха. Кинаб бугони завод яги фабрикалъул бетӀергьаназда жидеего материалги бичун босун, гьелъул кинаб бугониги къайги гьабун, гьеб бичулеб бугони, гьезда гьелъул закат бахъизе тӀалъула. Масала, махги босун, турпаби гьарун, яги станокал, машинаби гьарун, гьел ричулеб завод бугони, яги квасги босун, гьелъул ккун гьабун, хам босун, гьелъул ретӀел букъун, яги юргъанал гьарун, гьел ричулеб фабрика бугони, гьелда закат бахъизе тӀалъула. Гьединго пилорама бугев чи вугони, гургинаб цӀулги босун, гьелъул хъухъан хъарщи бичулев, яги кӀудияб цехалъул бетӀергьан чи вугони, хъарщиги бичун босун, гордаби, нуцӀби гьарун, гьел ричулев, яги махги босун, каваби гьарун ричулев чиясдаги бичун босараб ва бичизе хӀадур гьарураб жоялъул лъагӀалил ахиралда бугеб багьаги чӀезабун закат бахъизе тӀалъула. Гьезда релълъараб жо щиб бугониги, гьелда жаниб хӀалтӀиги расходалги ругониги, гьеб продукция гьабизе босулеб тӀагӀел босулаго, гьеб щиб бугониги жо гьабун бичиялъул къасдалда босулеб бугелъул, бичи хиси абула. Продуктабиги росун, гьелъул квен гьабун, гьеб бичулеб кӀудияб кафе гӀадинаб, ханжу босун гьелъул чед бежун яги гьуинал печеньеби гӀадал жал гьарун, гьел ричун даран гьабулеб бакӀаздаги гьединаб бакӀазул лъагӀалил ахир тӀаде щвараб мехалъ, рикӀкӀани нисабалде бахараб ханжуги бичулеб хӀадурараб продукцияги букӀунеб бугони, гьелдасанги гьединго закат кьезе тӀалъула. Гьанже гъоб лъагӀел ахир щвараб мехалъ, гьанже бичулеб, босулеб, бичулеб, босулеб буго, гурищ гъовги? ЛъагӀел араб къоялъ, гъоб бичулеб ханжугиха, бичулеб буго чед, ханжу абизе буго, чед абизе буго ханжуги, бичулеб чедги, гъолъие хӀадурал гӀарацги. Гьаб рикӀкӀун закат тӀалъулеб буха. Гьал церехун рехсарал ва гьел гурел цогидалги гьезда релълъарал щиб бугони жо хайиралъе босун бичи жинилъ бугеб хӀалтӀи гьабулеб бакӀазда даран-базаралъул закат тӀалъулилан хъвалеб буго гӀалимзабаз. Гьелъул закат кьолеб мехалъ, лъагӀел ахиралда гӀодоб лъун бугеб материалалъул жиндирго багьа, гьединго хӀадурараб продукциялъул жиндирго багьа чӀезабун хӀисаб гьабила. Гьедин абулеб буго гӀемерисел гӀалимзабаз, гьелъухъ мискинзабазул маслихӀат цӀуниги буго. ХӀадурараб продукциялда жаниб хӀалтӀиги расходалги ругелъул, гьел тӀаса рехараблъун букӀине продукциялъе биччараб сырьёялъул хӀисаб гьабун лъелин абулелги руго. Цехалъеги, кафе гӀадинаб жоялъеги кӀудияб абураб сипат гьабиялъе гӀиллаги буго, гьитӀинаб цех гӀадаб ва гьединго гьитӀинаб кафе гӀадаб бакӀалда гӀодоб лъураб лъагӀалил ахиралда рукӀине нисабалде бахараб къайи букӀунаро. Нагагь 45 грамм мисалалъе багьаялде бахараб багьаялъул бичулеб тӀагӀам бугони, гӀодор лъураб продуктаби ругониги, гьездаги гьеб бугеб жоялда рекъараб закат тӀалъула. Гьединаб жодор къайи закат тӀалъулеб нисабалде соналъул ахиралда бахунарел бичи-хисалъул хӀалтӀи гьабулел гӀадамаз гьеб къайиялдасан закат кьоларо. Гьез кьола гьедин данде гьабун нахъе лъураб нисабалде бахараб гӀарцудасан. Гьеб нисабалде бахаралдасан гьелдасан гӀодобе ккечӀого нахъе лъуралъул лъагӀел сверизегӀан хутӀанани. Гьединаб хӀалтӀиги жубараб куцалъ бичи-хисалъул хӀалтӀи бачулел гӀадамаз хӀадурараб къайиги гьабун, бичелъул къасдалда гьез тӀоцебесеб материал босараб къоялъан байбихьун ва сон цоядал, гьелдасан 354 къо индал гьезул бичизе ният бугеб кинабго жоялда закат тӀалъула. Гьезда закаталъе бахъизе тӀалъулеб жоги буго, босун гӀодоблъун бугеб материалалъулги, бичизе хӀадур гьабун бугеб къайиялъулги, кинабго рикӀкӀун закат тӀалъараб къоялъ бугеб багьаги чӀезабун, гьелда тӀаде бичаралъухъ бачӀараб ва бачӀиялде хьул бугеб налъуда бугеб гӀарацги жубан баккараб жоялъул 2 бащадаб процент хаву, 2 бащадаб процент. Чияхъ бугеб бугониги гӀарац, масала, бугун гьанже гордал гьарулев, пластиковый гордал гьарулев чунани, бачӀине бугун гӀемерал гӀарац. Гъо бачӀиналда хьул бугеб бугони, ха, кьолищ гьарунани, гъоз кьолеб бугони, гъобаги хӀисабалде гьабун. БачӀалда хьул гьечӀеб налъиялъул закат, гьеб бачӀун кодобе щвараб къоялъ гурони бахъизе тӀалъуларо. Гъобги рикӀкӀине кколаха, нисабалда бахъинар, гъоб чияда бугеб. Амма кьезе гъоб, кодоб щвараб мехалъ гурони тӀалъуларо, щвеларо гӀадаб, масала, хьул гьечӀеб гӀадаб бакӀ бугоданиха. Даран-базаралъул къайиялъул бетӀергьанчи хванани, лъагӀел рикӀкӀи къотӀун ккола. БетӀергьанчи хванани даран чӀолаха. Цинги къола ва варисабаз гьеб бичихъисе байбихьидал, гьезие цӀидасан лъагӀел байбихьула. ГӀарац меседалъул ва кагъат гӀарацалъул бетӀергьанчи хванани, гьесулги лъагӀел къотӀула ва гьев хвараб гӀужалдасан цӀидасан лъагӀел рикӀкӀине байбихьула. Варисабазул жиндие щвараб бутӀа нисабалде бахарасул. Рехъада хьвадулеб, ай, гӀалахалда кваназабулеб боцӀиялъул бетӀергьанчи хведал, гьесул варисасул гьеб боцӀи гӀалахалда кваназабизе бичизе къасд ккараб, кваназабизе бачизе къасд ккараб гӀужалдасан цӀияб лъагӀел рикӀкӀине байбихьула. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.